Nah, hendaknya itu kita baiki, nah, kita bagusi, jangan lagi pang karena itu. Jangan lagi karena nang macam-macam itu. Nah, itu maksudnya yuhassinu, membaguskan. Para muhibbin rahimakumullah. Ahibbaullah au ahlullah ala qismaini. Kekasih-kekasih Allah itu ada dua bagian. Ada dua bagian. Yang pertama al-wasilin, disebut al-wasilin, hum ahlus syuhud, mereka itu orang yang sudah musyahadah. Mereka itu orang yang sudah bisa menyaksikan Allah dengan mata hati mereka. Golongan yang kedua daripada kekasih Allah, wassalikin, disebut adalah salik. Jadi yang termasuk kekasih Allah hanya ada dua golongan itu. Orang yang sudah sampai, orang yang sudah bisa memandang Allah dengan mata hatinya. Yang kedua adalah orang yang merintis jalan untuk bisa musyahadah kepada Allah. Disebut dengan salik atau sair atau murid bisa jua. As-salik, orang yang disebut salik, artinya orang yang disebut merintis jalan untuk bisa musyahadah. Huwalladzi yutabiqu jami'a a'malihi ala kanuni syariah, wa yulazimul aurad, wa yusahhihu wa yuhassinul a'mal as-salihat zahira wa batina tahta tarbiyati ustadzim mursyid. Seseorang yang disebut murid, seseorang yang disebut merintis jalan menuju Allah, itu adalah orang yang menyesuaikan sekalian perbuatan-perbuatannya atas undang-undang syariat. Pertama itu dahulu. Perkataannya disesuaikannya dengan undang-undang syariat. Tingkah lakunya disesuaikan dengan undang-undang syariat. Pekerjaannya disesuaikan dengan undang-undang syariat. Berpakaian, bergaulnya disesuaikannya dengan undang-undang syariat. Sehingga seluruh pekerjaan orang ini, seluruh gerak-gerik orang ini sesuai dengan peraturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama dahulu. Kalau kita hendak salik nih, kalau kita hendak termasuk orang yang dikasihi Allah, kalau kita hendak termasuk golongan yang disebut ahlullah, ahlu itu bahasa kita kula. Nah, berhubung Allah itu kada bezuriat, lalu disebut kekasih. Kalau kita hendak jadi kulanya Allah, artinya jadi kekasihnya Allah. Syaratnya nang pertama dahulu adalah menyesuaikan diri dengan undang-undang syariat, dengan kanun syariat. Jadi kita ukur cara begaul kita selama ini cucuk dengan syariat atau kada. Cara bertutur kata kita sesuai syariat atau kada. Cara berpakaian kita sesuai syariat atau kada. Cara berhias kita sesuai syariat atau kada. Nah, kita sesuaikan. Kita sesuaikan. Nah, sudah sesuai, sudah sesuai. Kemudian, wa yulazimul aurad, melazimi wirid. Hanyar melazimi wirid. Misalnya, membaca Quran sekian lembar sehari, berzikir sedemikian sehari, selawat sekian sehari, menuntut ilmu agama sekian kali seminggu atau tiap hari. Yulazimul aurad, melazimi wirid. Dalam bahasa lain, mu'anaqatul aurat, memeluk wirid. Nah, memeluk wirid. Artinya kada saling pisahan lawan wirid mu'anakah nitu. Mun balangkambingan tu kada mamaluk ngarannya. Imbahanu tabaca, imbahanu kada, imbahanu takada, imbahanu takada nang dal mau jua. Itu kada mu'anakatul aurat, kada mamaluk wirid. Ini kada salikin ngarannya. Kada urang nang bajalan merintis menuju kepada Allah, kada itu. Ini malazimi wirid-wirid. Kemudian, wa yusahhihu wa yuhassinul a'malas salihat, membetulkan, membaguskan amal-amal salih yang zahir dan batin. Sembahyang hari demi hari makin bagus. Sembahyang kita hari ini lebih baik dari sembahyang kita nang dahulu. Isuk kita usahakan paling kada sembahyang kita sama hari ini, jangan lebih di bawah. Kita tiap malam membaca surat Al-Quran tuh, Yasin, Tabarak, Waqiah, napa-napa nang kita baca semalaman itu. Itu beberapa tahun sudah kita amalakan. Cuma kita ni kada mau meningkatkan. Bukan meningkatkan banyaknya, kada, meningkatkan mutu. Ada nang maamalakan Waqiah tu sudah 20 tahun. Sampai sekarang masih kadada peningkatan dari dahulu. Tatap kaya itu haja. Arti Waqiah haja kada tahu. Padahal 20 tahun sudah maamalakan Waqiah nitu. Nah, seorang salik ini membaguskan. Jadi hari ini mulai tahu. Idza waqa'atil waqi'ah. Oh, ini maksudnya. Nah, hari ini tahu sudah nih. Kena isuk ditambah lagi apa yang dimaksud daripada itu bacaan kita. Yasin wal Qur'anil Hakim itu sudah kita amalakan, tapi kita kada mau berusaha meningkatkannya itu, meningkatkan mutu. Padahal orang yang salik itu orang yang selalu berusaha meningkatkan kualitas amalnya. Sembahyang kita belajar, nang di SD bahari itu pang biasa belajar, nang sekolah Arab bahari umur 7 tahun itu paling-paling sudah sampai itu parukunan. Kita kada mau lagi meningkatkan itu. Kita merasa cukup duduk di situ. Padahal sembahyang itu adalah merupakan bahrun amik, sembahyang itu lautan yang sangat dalam. Dan sembahyang ini fungsinya berbagai macam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau sidin menghadapi suatu masalah, sembahyang. Rasulullah dalam ada menghadapi musibah, sembahyang. Nah, kita musibah, sembahyang, kada berpengaruh sembahyangnya. Kenapa? Sembahyang kita belum ada mutu, belum ada kualitas. Hanya sekedar melaksanakan sembahyang. Padahal orang yang salik itu orang yang setiap hari ini meningkatkan kualitas sembahyang itu. Mulai zahirnya, fiilnya, kaulinya, semuaan. Sembahyang kita ada rakaat pertama, mestinya kita tahu rakaat pertama tu di mana posisi kita. Di rakaat kedua di mana posisi kita. Di rakaat ketiga di mana posisi kita. Di rakaat keempat di mana posisi kita. Nah, kita mestinya tahu itu. Bila kita tahu itu, sembahyang kita kada mau tagumpal. Karena kita kada tahu, kadang-kadang sembahyang ini asa tiga, asa empat, asa dua, asa berapa rakaat, karena kada tahu posisi. Nah, itu mesti ditingkatkan jua sembahyang kita nih. Amun sudah kita urusan usaha, bah kita selalu handak meningkat tarus. Duit handak makin banyak baisi, kabun handak makin banyak baisi, kendaraan handak makin banyak baisi, handak makin nang harat kendaraan. Handak haja kita meningkatkan mutu dunia kita. Tetapi dalam mutu akhirat kita duduk kalitannya stop inggit situ. Nah, jadi kita kalau stop itu ngarannya kada berjalan. Sedangkan ini orang nang berjalan menuju kepada Allah. Nah, orang berjalan itu bemara ngarannya. Maulah beundur berjalan bemara. Nah, artinya makin hari orang ini makin bagus. Makin bagus. Nah, itu contoh nang zahir. Kemudian yang batin dibaguskan. Dulu kita mungkin melakukan taat karena mengharapkan pahala. Nah, kita bersedekah supaya murah rajaki. Kita bersedekah supaya terhindar daripada bala bencana. Nah, kita menghindari nang haram karena takutan masuk neraka. Nah, selama ini sudah berpuluh-puluh tahun itu duduk dalam hati kita. Nah, hendaknya itu kita baiki, nah, kita bagusi, jangan lagi pang karena itu. Coba kita bersedekah ini karena disuruh Allah. Kita menghindar ini karena dilarang oleh Allah. Nah, dibagusi. Jangan lagi karena nang macam-macam itu. Nah, itu maksudnya yuhassinu, membaguskan. Tahta tarbiyati ustadzin mursyidin, itu mesti di bawah pengawasan seorang gurunya. Maka seorang salik ini mesti di bawah pengawasan guru. Kenapa? Karena setiap ada masalah nang dihadapi, bila kada tahu hukumnya, betakun lawan guru. Kan tadi pertama menyesuaikan diri lawan undang-undang syariat. Sekarang ada masalah nang dihadapi, ini apa hukumnya nih? Nah, kan ada bisi guru, takunakan lawan guru. Ini guru ada masalah, nah kaya apa hukumnya nih? Sampai-sampai orang-orang dahulu itu mimpi, wahai guru, malam tadi ulun bamimpi kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Apa maksudnya mimpi itu? Nah, ada bisi guru maka. Amun kada baguru, kada kawa jadi salik itu. Maka nang termasuk keluarga Allah tadi, orang nang wasilin lawan salikin itu. Di luar itu kada termasuk ahlullah ngarannya. Farqun ba'idun bainal wasili wassalik, perbedaan yang sangat jauh antara orang yang sampai sudah dan orang yang masih berjalan. Nyata aja berbeda. Macam-macam perbedaannya, baik pengetahuannya, baik wawasannya. Karena ini sudah sampai. Perbedaan yang jauh antara orang yang wasil, wasalik, dan orang yang masih berjalan itu. Nah, apa-apa perbedaannya? Nah, perbedaannya yang pertama dulu. Orang yang sudah sampai itu, dia itu menjadikan Allah sebagai dalil atas adanya makhluk ini. Allah itu dalil bagi adanya makhluk. Dia artinya menetapkan Allah yang wajib ada, baru menetapkan makhluk. Yang diambil adanya makhluk itu dari adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassaliku, sedangkan orang salik, ja'alal hawaditsa, menjadikan yang baharu ini, adillatan, dalil, ala wujudillahi ta'ala, atas adanya Allah. Itu orang salik. Orang salik ini artinya orang nang menjadikan baharu-baharu ini dalil adanya Allah. Macam kita belajar, apa dalil adanya Allah? Adanya alam. Kan alam ini nang diulah dalil untuk menetapkan adanya Allah. Nah. Kalau orang yang sudah sampai itu, dia Allah dulu. Allah itu merupakan dalil bagi adanya yang baharu ini. Nah, maksudnya orang-orang yang wasil itu apabila menghadapi sesuatu masalah, apabila melihat sesuatu, belum dia memikirkan sesuatu itu, dia ingat kepada Allah dahulu. Nah, ingat kepada Allah dahulu, hanyar, oh, ini ciptaannya. Nah, kaya itu artinya. Kita melihat misal ada barang apakah, sebelum kita meneliti barang itu, sebelum kita memikirkan barang itu, kita sudah ingat Allah. Nah, ingat Allah badahulu, hanyar bagusnya ciptaan Allah. Allahnya badahulu yang kita ingat. Umpamanya kita sakit napakah, takajut napa, Allah. Nah, Allah badahulu nang kita ingat. Hanyar, aduh, sakitnya, umpamanya kan apa lagi. Tapi Allah badahulu nang kita ingat. Amun kita nang duduk ni napa, aduh, nah hanyar. Nah, itu arti balik artinya. Nah, orang yang wasil itu orang yang menetapkan Allah dahulu, baru yang baharu. Karena yang baharu itu diambil adanya dari adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi belum memikirakan kaya apa itu, sudah ingat Allah. Nah, hanyar inya memikirakan sesuatu itu, diambil daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sedangkan orang-orang yang salik ini, dia kalau menghadapi sesuatu, melihat sesuatu, sesuatu itu dahulu hanyar, "Uh, ini dari Allah. Nah, ini dari Allah. Ini dari Allah." Ada orang datang kepada kita membawa kenikmatan, ada orang datang kepada kita membawa kenyamanan. Alhamdulillah, hanyar terima kasih banyak. Allah dahulu kita ingat, Allah nang kita ingat hanya ingat lawan nang maatarakan nih. Itu ngarannya orang nang sudah sampai. Ada nang datang kepada kita hal-hal nang kada nyaman, kita ingat dahulu kepada Allah, hanyar, "Oh, ini kiriman dari Allah." Nah, itu ngarannya sampai. Orang nang dalam perjalanan pang, orang salik ini, nah, dia menghadapi kenikmatan, dia merasa nikmat, alhamdulillah jua, merasai dahulu. Sapiring sudah makan, hanyar alhamdulillah tuh. Nah, itu orang salik ngarannya. Sudah merasai nang baharu, sudah menetapkan nang baharu, hanyar ingat kepada Allah. Nah, jadi itu salah satu perbedaan yang besar, yang jauh antara seorang yang wasil dengan yang salik. Amun di dalam hati kita ini lupa kepada Allah, orang datang memberikan nikmat kepada kita, lalu kita mudahanah atau tamalluk ngaran istilahnya tuh, kita memuji-muji orang nang memberi nikmat kepada kita, tapi kita kada ingat kepada Allah, ini kada salik ngarannya. Ada orang yang membawa hal-hal nang kada nyaman lawan kita, baik perkataannya, tingkah lakunya, lalu hati kita ini benci kepada orang tuh beberapa hari, dendamnya. Nah, ini kada salik ngarannya. Orang salik itu melihat ini satumat hanyar kembali kepada Allah. Nah, itu yang pertama perbedaan daripada orang salik dengan orang yang wasil tadi. Perbedaan yang kedua, ammal wasilu ittasa'at alaihi arzaqul ulum fa anfaqu jawahiral ulum. Orang-orang yang wasil ini itu luas ilmunya. Lalu inya bisa memberikan kepada orang mutiara-mutiara ilmu. Adapun orang yang salik itu, fahuwa maqdurun alaihi, dia sempit, arzaqul ulum, rezekinya, ilmunya sempit. Ingat Kandangan aja hanyar siapa ada tahunya. Belum ke Banjar lagi, kada kawa ngisahakan inya. Nah, fala yunfiquha illa biqadariha, maka dia tidak memberikan ilmunya kecuali sekadar nang ia dapat. Jadi artinya perbedaan antara orang wasil dan salik itu masalah ilmu yang diberikan Allah kepadanya. Orang yang wasil itu ilmunya luas, ilmunya banyak. Keterangan-keterangan itu menakjubkan. Karena inya banyak diberi Allah pengetahuan. Orang yang salik ini ilmunya sempit, ilmunya sedikit. Lalu dia berikan kepada orang hanya sekedar yang ia dapat itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, fa'alaika ayyuhas salik bijiddis sair, biiksaril fikri wa zikri wal firar amma yulhi anhuma. Maka atas engkau, wahai salik, dengan menyegerakan perjalanan. Orang yang saliknya hendaknya ancapi, lajui sedikit. Nah, kaya apa melajui jalan itu? Dengan banyak tafakur, banyak berzikir, dan menjauhkan diri daripada hal-hal yang melalaikan terhadap keduanya itu. Nah, ini mencapatkan jalan. Nah, jadi setiap hari hendaknya kita ini membaguskan diri, membaguskan amal, membaguskan kelakuan, membaguskan perkataan daripada hari-hari sebelumnya. Nah, supaya kita ini termasuk juga dalam golongan orang yang disebut ahlullah tadi, orang-orang yang dikasihi, dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.